Ya ilaha illallah. Udah jam 3 begini. Babe makan gak ada apa-apanya. Tega banget dah. Babe gak dimasakin. Huh? Babe. Bujuk buneng dah. Lu pikir muka babe tabunan? Lu asepin. Dagang apaan emang lu? Toprak mie ayam, be. Ya udah. Bikinin babe ketoprak mie ayam. Babe udah lapar banget. Dari pagi udah jam 3 udah kelantih nih babe. Bikinin babe. Babe aye, babe uki, sering nongkrong di warung kopi, kerjaannya warawiri. Cepetan ul. Sabar be. Ilah ilah, bikin ketoprak mie ayam aja lama amat lu, udah setahun. Babe udah kelanti, udah pada geget nih. Dari pagi belum makan. Cepetan. Babe belum makan lama banget setahun beli bikin mie ayam ketoprak aja juga. Babe belum makan. Sih kayak begini deh. Ilaha illallah. Bikin kaget babe aja. Nggak tahu ya, babe dari pagi belum makan, udah mongsang-mangsing uring-uringan. Ini apaan ini? Mie ayam ketoprak, be. Mie ayam sama ketoprak lu campur begini. Mentang-mentang babe lapar. Bagaimana juntrungannya sih lu? Dasar medet. Kagak semegah banget lu. Mie ayam ketoprak lu campur begini. Pada berantem nih mie ayam sama ketoprak. Lu mau gue bisa pada berantem ini urusannya. Udah makan aja, be. Babe. Babe. Samanya nih, bininya, lakinya. Ah, untung babe lagi lapar nih. Udah babe sikat aja nih. Duh, enak juga ini ketoprak mie ayam. Mantep juga perbuatan lu, ul. Mantep kan, be? Lu enak ini.